kong-e pirkhi. Kheipi kangthim epi virsi khaiso ejongji lasi do-an Karbi sanchom phira nangbar non pini. Nokbe do-an sengpasira khei ingthur nangji. Kardom donmarlitum. Ilitum non epi Karbi Anglong along kopi pusi ning kasedeng, ning kipung, ning suluk kedo ma pulote itum kadokave sitame chinilo. Itum kachinghon angjir Sumila Ronghangpi aphan thang kechokche avepin abang reng lorsi me nangkai pidun labang ke ili ta chelangno dak. Neli sitame chelangno, nangli sitame chelangno. Neli hem, neli donrap, neli puriar a-osopi kalidet tahai. Sitame neli ingjir asonlo. Neli ingjirdet kali, nangli ingjir. Itum aphrang Kangthilangso along abhinil aphan apran karmudet, lake itum Karbi det kali, kaprek kaprek ajati atum sitame do. Sitame halaso bang Assamese atum ke itum Karbi aphan laso alam karjulongdet pen live kevang YouTubers atum an chingrum chingrum, chingrum chingrum si Karbi aphan nangkangton nangkangchek live kevang pen. Halatum thang script toktepin pen karjulong pensi live kevang pensi itum Karbi aphan nangkangchek, nangkangton, nangkeputot. Lasi non neli choroni kangtung ke itum Karbi YouTubers atum sitame isi kachikimo mate justice kehang video semar pinvek nangji. State news atum nangpublish pipe sitame ili Karbi atum abang, Karbi YouTubers atum abang ington nangne, klembom nangji. Kaprek Karbi pen apar subscriber ong-e individual YouTubers keklem atum abang ke nangkepublish pi mate justice nangkehang pidun a-video do. Sitame itum Karbi YouTubers atum abang ke, keklem justice kehang video kebonai labang ke kompik lang. Subscriber ke-ong-e atum lapen YouTubers akimi atum abang kehang pidun abang te do labang ke neli sitame thekdam longpiklo. Sitame ongdung ongdung akangtui kangtui subscriber ke-ong atum abang le muchot, subscriber le muchot, le muchot atum abang justice kehang video mate ning kasedeng, ning kangtang mate kangchek lason a-video kepaklang abang thekdam longle. Hala kepathivek amonit, apran nangkarmutpi avek amonit aphan itum Karbi arideng pen papholongle tik ke itum Karbi YouTubers atum sitame ington nangne lapen state news atum nangpublish pipe tik ke itum sitame justice kehang ington nangne. Lasi choningri le thotlo Karbi YouTubers atum aphan an laso justice kehang a-video keklem abang ingtontedetji aphansi choningri dunle thotle thotlo. State news along publish betik lapen hadak state news tane DY 365 pu news live alangtum along sitame laso video klangkle tik sitame itum justice kehang sitame chesong nunbom nona. Isi ning karong sitame do, Dynamo Gaming pu India pen game, PUBG game ketheknei mate gaming channel kachethangnei abangphu sitame Sumila Ronghangpi aphan rest in peace pu nangkehangpi, kehangpi abang neli sitame isi ning karong sitame do, halatum sitame kethekdam long apot lapen atomo sitame chinilo, alang ladak kedodun ningkan phli lo lapen ningkan krehini vet a-oso lang aphan sitame kedodun ahem amonit me kai pichok pu kaningje, game khela bom ahut lason kaningje lapen rest in peace pu kehangpi abang neli sitame ning arong lapen ning sam dun-olo. A-video langji tene description along pipondetpo link. Lapen Karbi Anglong rat chari KAAC atum aphan sitame isi choningri do, choningri ason do. Itum Dokmoka along sitame thekdam long Thong Nokbe College lapen Deithor along sitame thekdam long Harlongbi Velongbi College. Lapen Diphu along sitame do Renu Terangpi pu Higher Secondary School sitame do. Lason thakthaksi kaprek kaprek school sitame do, Badan Memorial School pu, lapen kopipine school sitame do. Lasi karlitang nolhet chinghon angjir apran kedamjoi Sumila Ronghangpi amen pen isi Memorial School pen pon asonte mesenji pusi neli mathadam. Higher secondary anle ingpu ponpe sitame pre-primary mate primary LKG to class 5 anle ingpu pon asonte neli mathadam tengte mesenji pusi matha. Lapen labangso school late mate Badan Memorial School pu ason lapen kaprek kaprek Harlongbi Velongbi Thongnobe ato school asonthotsi laso school sitame late Sumila Ronghangpi Memorial School pusi amen ilpon nangji. Mave akanghon ta do jongjong, ne singve aphan ke hiring rong, singve hangdun ta ne kachongthuile, riro akanghon le ne ketangre. Kai dotik ne kai kathe angave, mandet mongve alo ban ason.